la suordezza es la praschun da mi'orma, da mieus impissamaints e da mia existenza. Quei displescha, ma e che dian ils meidis? Meidis! Quei sun tuots esens e schumars e nu vaiva gnanca trent'ans, cu ch'el ha cumanzò ad udir adüna pü mel. E che fa quist vegl ünguottas? Miss aint qualche guottins dubius in mias uraglias e'm fa paer per quella suongia dla giatta. U cha m'han fat ir in curas o bagns, eir qua in Engiadina. Ma tuopp al giat, tuopp al giat! Per ün musicist es quella catastrofa! Quei am displescha. Co, vuless ün café? Grazcha! Sainza vin e café nun gnissi là da me gnanc ot cuz. Ma che pisch da giat es quist? Adüna da quistas pullas da tramis arcesa, cu cha la cretta preparer il café cun 54 bagemas, dimpersè da 56 bagemas. Üna buna tazza café cuntegna 56 bagemas. Ma quist quista sbicia nu vaiva gnanca 40. Am vegn bod las vungias. Ch'el stüsa ed ha fat il café culla maschina da café. Maschina da café? Ma che ductar.